Selam aleikono, Bajram Barečala, kako si, jesi li mi se naspavala? Pa što bojna, ne zoveš na tu baklavu? Hajde, eto mene, da vidiš što sam se sredila, obukla sam ti zelenu majicu. Aha, ma kakva moja baklava, znaš ti da ja to ne znam napraviti, ne zna to niko ko ti. Pa zar turiš onih oraha taman koliko treba? Ma imam i ja oraha, ali skupi đavo je hodnio pa mi je žao metat. I onda mi ispane baklava isto pisa Margarita. Ništa, doću ja kod tebe da pojedem i da popijemo kafu, da se malo istračamo. Ma neću, kakva snaha, đavo je odnio, ode ona neđe sa ni mojim hajmanom, šta ću nju voditi da mi Bajram pokvari. Ništa, kono, pripremi ti to, pa ćemo vrata zaključat da se malo istračamo. Hajde, hajde, eto mene, hajde, Allah emanet, Allah.